Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bene ragazzi, bentornati qui sul canale GRANAS E siamo tornati oggi con la nuova divisione, divisione 6 Starridge Starridge, Valdelli, William, Oscar e Schurle Esattamente, e anche noi abbiamo fatto un nuovo innesso E abbiamo tolto quella pippa allucinata di vitigno Per prendere questa bestia rara di Emeniche Ecco, questa bestia rara di Emeniche Tirace Tirace Si, è lento Si, ho 88 ma è lento Perché goffo nei movimenti, capito? Ancora adesso, ha dovuto Emeniche Vedi, c'hai qua davanti Emeniche, Emeniche, punto Devi segnare, la prima Ah mamma mia, che schiena C'è un culato C'è un culato la bestia Eh, vabbè, colpa nostra Non piace, non piace Eeeh, fammi capire Quello di prima C'è, non come è dato il vantaggio poi No, perché è dato il vantaggio prima Quindi se ti fa un altro fallo non ti si incula Bello No, hai ripartito Eh, ma era un vecchianto, non ci arrivava Ma sì che ci arrivava, se stavateva più lunga Eh, non ti è piaciuto qua Sto salto a vuoto proprio Bello, bello, bello Bello, bello Bello, bello Emeniche, meniche, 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 meniche Mamma mia, che stop di merda Che stop di merda ha fatto Perché sei inchiodato così Faci una vipa Faci Emeniche Che cazzo Che cazzo fai Che cazzo guadagno Mamma mia, intuita la grande Mamma mia, bello Mamma mia, bello Bernanese, meniche Lo vede partite, meniche ancora Meniche, meniche, meniche Fai tipo lento un curo Sì, ma perché? È 88 di velocità Ma, sono so Cioè, è velocissimo in teoria Cioè, c'è a quanto pulca De velocità Bello Oddio No, da, che cazzo di passaggio era Eee Manco fatto, fischiato Vai, vai, gioca, gioca Oh, merda Guarda, col, cioè Si è fatto una borsa da solo Da solo Oddio, no Ho ripartito Oddio, sono ripartito Vabbè, avevo di cui passato Quelli che la perdi, la palla Amo segnato Bravo Complimenti Zitto un po', 5 secondi Mazza Ko, ko Dalla subito Idiota Oddio, me niche Oddio, me niche Non so che fa, gran panico Ancora, Emeniche Emeniche, me niche Emeniche, te sposti Ma la resta là, no Ma me stava a coprire Mi sposto sì E appunto, vai giù Non è andato da coperto Che porca, fa poco schifo Emeniche Tu posso dire, in favore Fa veramente schifo Ah, era un passaggio quello? Mazza Zitto Zitto Parli troppo? No, non è che parlo troppo Stiamo a giocare del merda Parlo troppo Un attimo, trovo la quadratura La quadratura di che? Stiamo come prima con la virta in più Cioè Guardalo, guardalo Porco Dio Pare un cazzo di cinghiale Guardalo Guardalo Quanto cazzo è lento Maicon, santo Dio Maicon Cosa devo fa' Ma c'è stato io Ma ma potrei passare No Io non c'ho niente contro Michael Però Ma manco di testa Che è proprio inutile Mi dice Mamma mia Palle Una zecca monota acquisto Mannaggia Ecco Comodità rosso Ma ma Strano Oddio Mamma mia Protegge col fisico Incredible Complimenti Per la precisione Guarda che culo Cioè Ha avuto una precisione plastica Nel prenderlo in faccia Mamma mia Dumbi Mamma mia Dumbi Fa come cazzo gli pare Dumbi Fa come cazzo Eeeh No io vorrei capire Perché non ha visto Una punizione però Cioè Neanche il vantaggio Ha dato Quello non era La punizione No dai Dumbi Come cazzo faceva Non essere punizionato E poi cos'era Questo verso di me Scusa Oddio musa E porco Due però Ammo E ridallo subito Uno dei due Dei tre Dei quattro Che porco cane Eeeh Guarda mi ha messo in pausa E' finito qui là Fanculo Ma baffanculo Baffanculo Davvero Ah non era andato Che cazzo Dove ho passato a fare Sto cinghialetto E' parca puttana Però E' vero Ma ci c'hai E' vero Ma albero del cazzo A mezzo Ma che cazzo Come ho fatto Anticiparmi Dai E' illegale Come cosa Oh oh Non era per lui Mortacci C'è il gioco Fai un gioco Così Cacca stavano mettere in te sotto Non so Stavano mettere in te sotto E' vero Eh tieni Tutto tua Fatemi dire Ti tocca No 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 Che è Benji È Benji Ma come l'appresa Ma come l'appresa Ma come l'appresa E' quello è bello E' quello è bello E' uno ci segna pure lui Bello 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 Ma va come bello Come cazzo Bello Come cazzo Sono appresa No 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 se mi ha portato Sì No no Fallo Non vi inventate cazzate Perché fallo Santo Dio Ah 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 I zote esterica proprio Non mi scavano la prega Fai un gioco Fai un gioco Fai un gioco No basta eh Dumbia Eh non so Oh ma di cazzo Stanno pensando No nooo Sì C'è un po' Servino Vabbè Cominciata bene la stagione Cominciata Vabbè Cominciata benissimo la stagione e niente domani sempre sesta stagione sempre sesta working dead nuovi episodi ciao